che cazzo era quella che ti accarizzava eh so con c'è rosso io lady eh hai capito eh bastarda luna mia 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 io vieni qua dirti dove sei eccola mi egli eccola mi egli eccola mi egli mi chiedi mi chiedi sto bucio che mi piace troppo luna gattaccia sognuna gattaccia cos'è questo cos'è questo cos'è sto coso cos'è sto coso cos'è sto coso lunatica e la luna si attiva la luna si attiva sta per correre luna sta per correre luna e va e va e va e va e va e tu redi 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 e tu redi